Chibesa chiri governor severi abo bibu ari gokorwa ibintu bi ari gosarike binge chibesa national government ya moire na chichi ya severi ogerero letira maberera abantu banyorera mabere nyakundi rero no tangaze gesa o gotangaza amabere na koraki amabere nare gago simabere taria mbare ngaba koroki abantu begesanga amabere aikirega bagende batangaze batabya abantu bali bande ngamabere na koraki ina ere kintu kiana nyakundi ndago tebi na muibirani rero yani bokora serikali yetebwati onya gava no goteba mabere ntare mbiri abana bakonywa tare 30 alonjirigu tare mbiri abana bakoreki omondo yogurunga shishi arego ni bintu ga igosaria lakini umusacha ningo gava no musbati naro kali koiriria atagusina mabere anyure enjare kumwiriria atia moko mwanjira kwani gavana mutigae kwani gavana kuchiari ni matege ntota gete ama kwani nara yerenge aya Simbarati ni fire si fire Simbarati ni fire si fire. Nikisema Simbarati mnasema fire na vidole zinainuliwa namna hii. Ndio wana magazeti waone. Simbarati ni fire si fire.